Bu bantların falan yardımı var mı hocam? Şimdi Reklamlarda tabii hep olduğu için merak ettim. günümüzün en büyük şeylerinden bir tanesi tabii ciddi bir sektör bu aynı Evet. zamanda. Bantların tabii ki şöyle faydası olabilir. Bantları yapıştırdığımız zaman burun kanatlarını açar. Ama bu her insan için değil, çok az bir kesim insan için. Yani bizim nazal valv dediğimiz, şuraları çökük olan veyahut da burun bölgesinde hafif bir açmaya ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz hastalarda Ama tamam. biz horlamada neden olarak onu çok az söyledik. Yani her hastada bu açılsa ne olacak? Horlamamızın belki arka taraflarda Tabii. Yani nedeni var. pasajın çok rahat olması gerekiyor ki horlama fonksiyonunun olmaması gerekiyor. Veyahut da ileriki yaşlarda yaşa bağlı olan yani sebepsiz olanlarda ne yapabiliyoruz? Bazen damağı sertleştirici, o yumuşayan damağı sertleştirici işlemler uyguluyoruz. Radyo frekans işlemi gibi. Damağı biraz daha toplamak, biraz daha yukarı kaldırmak. Yani daha sertliğini, rijitesini sağladığımız zaman dolayısıyla o yumuşak damak veyahut da küçük dil salınımı yapmayacaktır.